Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Nyan, kalon. Akhlak Nabi kon ngon sahabat mantong, kon ngon lawan. Tanyoe-tanyoe nyang inong, Mi. Hai Mi, Nabi ngon Aisyah meuakhlak cit. Lam kitab Al-Bajuri di dalam, watée bak phon jilid 1 na geupeugah, Nabi Muhammad tidak pernah memanggil kalimat namanya kepada istri. Aisyah, hana geupeutong pernah geuhôi Aisyah. Beda ngon tanyoe. Tanyoe mandum sare geuhôi nan droe, ya. Nabi Muhammad peue geuhôi? Ya Humairah. Peue makna ya Humairah? Nyang dara-dara. Wahai putéh keumerah-merah. Ha. Hai. Hana deuh su ureuëng droeneuh. Ha, wahai putéh keumerah-merahan. Man teungku ilôn itam ku, peue geuhôi? Geuhôi ju ya Aswad. Ya. Na keujadian, lé lôn peugah meunan, daerah lôn ideh, Iluk. Geupraktek, hana geuteupeue makna, hanjeuet basa Arab. Geuwoe rumoh geukheun, "Abang, neuhôi keu lôn ya Aswad beuh." Geuyue hôi lé Teungku Taufik ya Aswad. Geubeudôh geujak beuet. Geutanyong bak teungku, "Teungku, iron hana mesra ngon cok adék neuh." "Pakon meunan?" "Ilôn geuhôi lé cok abang i rumoh ya Aswad, kok mesra keuh?" Geukheun teungku, "Neuyue tamah bacut teuk, jiddan." Ha, geubeudôh geuwoe teuk, peunasaran, geulop kamus. Kamus bahasa Aceh. Bahasa Arab terjemah lam bahasa Aceh. Ya aswad jiddan. Geuteumé makna, itam kléng ka paloe. 3 minggu hana geumagun. Geutôb pintoe, hana geupeugah haba rab sithon. Hana peue-peue. Nyang penting beumesra. Geutanyoe meunyoe saboh aneuk nyan luar biasa. Beb. Ho kajak, Beb? Bèk trép-trép that katinggai lôn, Beb. Lagèe kheun lé beureuguek, eh. Oleh nyan na umu aneuk 5 thon barô saboh. Geujak peurumoh meusireuk. Beuleuheun adék. Kulét pisang. Rubah adék. Lecet tuboh adék endeuk. Barô saboh aneuk. Na meuantri aneuk meulimong boh ulèe. Seumoga suboh meunyoe jameun, "Wake up, my honey. Ayo kita tahajud bersama." Watèe na aneuk limong boh ulèe, beudôh suboh. Beudôh! Lagèe geumpa watèe tsunami. Spring bed gok-gok keurôi. Beudôh! Ha, tajak u keudè meusireuk deungon leuiek. Aneuk likot limong boh. Meusireuk deungon leuiek. "Aduh, bang, sakét that lôn leuiek." Buta ka hana geu. Nyan umu aneuk kana limong boh ulèe. Nabi tidak demikian. Nabi tetap romantis dengan istrinya Aisyah. Hana pernah neuhôi nan. Tanyoe nan peurumoh gèt, meusti nan aneuk phon Nur Atiyah. Nyan panggilan pasti Mai Tiah. Nan aneuk phon Ramlah, Mai Ramlah. Nan aneuk phon Maun, Mai Maun. Nan aneuk phon Abdul Kapu, Mai Kapu. Ha. Nyang keu meunan ureueng Aceh. Ha. Jadi robah budaya, yue hôi nan beugöt. Bèk malèe neuh. Tapi bèk cit neuyue hôi keu aneuk neuh. Neuhôi keu aneuk, "Abang," ideungoe lé aneuk. Iterjemah ju keurôi. Berarti mak lôn, ayah lôn, abang mak. Ha. Geubeudôh yah geuh, "Adik, adik sayang." Berarti mak lôn, adik yah. Iterjemah keurôi nyang kon-kon, sehingga laén makna. Meunyoe keu aneuk, hôi, abi, ummi, ya. Lagèe Nabi, luar biasa. Pernah neulari-lari dengan Aisyah. Pernah neujieb beukasan bibir Aisyah. Lagèe geukheun lé ureueng nyang kheun lam saboh lagu. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa. Kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis, oh sirah kasih cintamu. Bukan persis novel, mula benci jadi rindu. kau istri tercinta, ya Aisyah Humairah. Rasul kasih sayang, Rasul cintamu. Lom. Enteuk mantong. Nabi dengan peurumoh juga berakhlak. Pernah suatu ketika, sidroe istri Nabi neumagun, leubeh sira. Watée leubeh sira, neuhidangkan kepada Nabi. Watée neuhidangkan kepada Nabi, neurasa lé Nabi. Watée neurasa lé Nabi, ada yang lain terhadap makanan yang dimasak oleh istrinya. Seketika apa yang beliau lakukan? Akhlak Nabi luar biasa. Neucok makanan, neupajok dengan cukup tajam sehingga abéh makanan tersebut tidak tersisa. Alhasil, kenapa beliau lakukan demikian? Supaya peurumoh Nabi bék neuteumé rasa makanan tersebut. Apabila ka geurasa, ka muphom bahwa makanan nyan masen leubeh sira sehingga na rasa timbul kecewa. Nabi neupajok dengan abéh kuah tersebut, makanan tersebut, sehingga tetap senyum, peurumoh pun tetap luar biasa. Akhlak. Tanyoe watée geutagun-tagun kuah lé peurumoh di agam-agam abi, tapeugah ju mangat, supaya na gairah geuh. Peulom ban-ban kawen, kadang kala rumoh maweuek hana geuturi, ya. Watée tinggai sajan mak jameun ineuk mat beulangong, bék kamat nyan nyak aneuk dara saboh. Bék kamat nyan luka jaroe keunteuk hai tueng lé cok abang, kureueng jeulamé deuk. Jeulamé 30 manyam. Bék tinggi-tinggi that. Nyang inoe na tinggi-tinggi, ada nyang dara-dara bék tinggi-tinggi. Dua-dua manyam tulak aju ilée. Enteuk tapike laén. Beuh. Donya karab kiamat. Keupeue man ham teumé meukawen deuk. Ilôn kupeugah ka lheueh kawen. Ya, nyang laén ka lheueh kawen. Awak droe keuh bék teuga that karab, nyang penting asai jak u rumoh. Yasin paih, Quran gab, khutbah mali bereh. Ka sép. Bék asai Fortuner nyan cok abang lôn. Padahai moto rental. Bajée lagak keudéh. Ureuëng style keudéh. Watée tabuka dompet, nyang le lam dompet angkeuh karton ka isi-isi, péng cit tan. Jadi meunyoe teungku teurimong aju hana peue-peue. Peulom teungku-teungku gelo. Lam 1000 na saboh.